Hedo ma delalî, ma ewro suka Erzurum derîme, hetê Xinis derîme, dewunê Xinis ser some. Sonerê ma kî domanênîya xo amo ra vîr, Soner. Hey. Rê xo biçarne, bername ya kerîme bao. Ya la vinde ya. Ya la vinde çik a? Ya la vinde. Wa vinde tayî so. Ha. Kemera xo ya peynîyênî ke eşte. Wey, o çik o? Big va uca ra kemerêno çik o? Nê, nê kemerê nîna babao. Selam ci de, selam ci de. Heya, ma ve xêr dî nîyadoxê ma delal. Amayme dîyarê nê çemî, domanîna mi, qijîna mi ame vîrî. Ma xo rê hînî kemer kil kerdêne awe. Hînî weş mi şî, mi va xo rê hînî kemer kil kerî. Kot derîme? Kot derîme, mi va. Ti va ke, ha. Suka Erzurum derîme. Tamam. Hetê Xinis derîme, dewrê Xinis ser some. Mevinderîme şêrîme. De hadi şêrîme. Ama ez ewro bîyane axa baş. Ewro bîya axa. Tabî, coka ti qatlix dê xo ra. Ya. Hînî yo? Ya zukurt axa estê ya. He. Domanêne, yamu yamu. Moa sima va vazo. Ae mebere Estemol. Sima bêrê tika. Sima bêrê tika bao. Wae. Xora seba to ra vilê mi çewto. Kemer kî ti mede mi ro yara mi. Hayrê mi nîya ez bîlîya xo kewto, kemer kî ti mede mi ro yara mi. Hayrê mi nîya ez bîlîya xo kewto. Ap, namê dewe ma rê va de vaze. Namê Lütfî yo. Lütfî yo? Ya. Sare û çimunê mi ser apo. Sen weş, şima xêr amê, çimu ser amê. Sare û çimê to wes vo. Zaf teşekkür ken şima pîrine ra, Kanal 6 ra. He. Nîyajnîya mi gogerçîne. Evet. To rê rind a. Rind a. He. Wela o. Qe to dazne nêdazne? Ya zamanda oldu. Wextê to dazne ya. O wextê ma bî, verdî mesela tabî nüfus zêde bî, qerebelix bî, olabilir yani o çax. He. Zaf rind, ma o 56 serre zewecî, 65'te. Nika êndî domanî bîyê vila şîyê, êndî ma ra vêrd vana ya. Şeş hewt tenî estî, pêro şîyê şehero. Daye? Gogerçîn ame, gogerçîn, gogerçîn. Mi apî ra pers kerd, mi va ke apo, gogerçîn xanime to rê rind a, aye dest wes a, wes nîya. Nika kî to ra pers ken. Apê mi Lütfî dest wes a, wes nîya? Wes a welê. He? He, welê. Qe to dazno, nêdazno? E, tabî bena. Bena, mi qedayê to girêt. Ha, sima dê pêro to a? Ya, me day piro jî, lewe atine jî. Ya. Mi qedayê to girêt. Ma se bikenî? Îşê dinê henên bena. Îşê dinya henên bena ama. He, bira can weşî bo. Can weşîye bo ama onca kî. Domanê ma ne Bursayê da, çêneka ma Bursayê da, domanê xo kişê lew ken. Heq dê to rê razî bo. Mi qedayê to girêt. Çarekî rind nizanim, kurmancî dizanim. To nêbeno, ti onca kî rind zana. Ti kot ra ama? Ti kot ra ama kurmancî zonena? Ha? Ez Kimsorçik a. Kimsorçik a? Heya. Sare û çimunê mi ser. Heq razî bo. Ti apê mi kot ra dîye? Apê to wele pî dê mi dî. Pî dê? Ê wele. Kot ra to dîye, vinda. Pî ame dewa mi, mi dî het mi. Ti se pîyê dê dewa sima de bîye? Wele ame, îşê xo bî ame. Îşê xo bî. Ha, se va, ala qesey bike. Va veyva min e, se bikerê cezane. Mo pîyê to rê va? Ê wele. Hı, ma ti se va? Mo pîyê to se va? Ê, da ser dilê wan bû baba, berê dê bavê me got çi me guerê. Zonê ma. Tabî ma. Zonê ma qesey bike. To ra pers kerd. Apo vinde, apo Lütfî vinde. Mi ra pers kerd. Tu se vana, mi got şima se vate henêna. Ma ez vatena ma û pîyê xo ken ya. Heya. Ma ti apê mi çi wext dîye? Apê to jî du dînar amê. O îne ra dima. Qayîl nêbî. Ti ve Heq kena. Wele vaz nêcê. Aha. Apo. Nêcê wele. Ti se va, ti se va, ti vinde to ra kî pers ken nika. Xizir va ez to nêcê. Mi xo rê jû dîyo. Pîyê dê, apanê dê, kulî va, va veyva me. Me hes kerde, em êno an me. Se kena bikî. Aha. Ma pîyê dey kî qewul nêkerd, vake ke ma ci ra has kerdo, gune ma gogerçîne biyarîme. Ha, gorgeçîne kî nika ama tika apo, de vaze, ti çayê nîyajnîya mi ra has nêkerd? Tenê qijkek. Zerra to çayê çîne vîye? Zerra mi jûya bîne vîye, çîne ke. Jûya bîne kot de vîye, ti ve Heq kena? Başka dewe de vîye. Ha, başka dewe de vîye. Ma a se bîye? A şîye mêrde ma ca verdê. Ha. Îslamîşê ma na waşte, qeder teqdîrê ma bî, ma na waşte. Ya, qederê to nîyajnîya mi gogerçîne de vîya qa. Tabii. Çok şükür memnun mi, Heq razî bo. To ra kî, daye ra kî. Heq to ra kî razî bo. Heq domanê to verdo, domanê ma kî pêrine verdo. Hala hala, apo, apo Lütfi. Vace. Ti eve wastene ardîya nêremna. Ola waştene, dawul zurna. Dawul zurna dê piro. Eo. Ha. Enkî nîşte ve ostor ra, an jî eve arave? Yo, ostore. Ti ve Heq kena. Çitur kerd apo? Çitur nîsna ve ostor? Ola zaf î ma, en 56 mordem ma da arê. Ola dawul zurna şî uca, aspar kerde, arde ta ma kerde pîya, saye dê piro. Bişî. Ha. Soye sare. He, tabii, saye dê sare ra. Soye de, soye girse vîye, qiskeke vîye. Ya. Bere kul serê ma bî. Kulke to bîye? Heya, heya. Ba gelinî xosre çinê ve ez vaşî. Ne, wî sire çinê ve, xeylî tenya. He. Wel. Ya, zewc çi kerd to ra apo? Apê mi, îştane, zer, mer, çi kerd to ra? Wela wî çaxê zer mer çinî bî, mi qedayê to. Şê mi ard to rê? Zu zer, zu zer. Zu zu zer. Te to xapito rê. Heq bo ke to xapito. Apo Lütfi to xapito. Mi qedayê to. Rab zurî bikerî bi wes, bi çinî bî wî çaxê. Wele. Ta nêbeno. Canê sima wes bo apo Lütfi. Efendim. Ez son apo Lütfi. Çimanê mi ser, oxirê xêr bo. Heq keder nêdo, îşê şima raşt bo. Lew nan to dest ra. Heq ard hure ke, Heq ard hure ke, ma jüvîn dîme. Çok şükür, çok şükür. Hevalu selam ke, arkadaşına selam ke. Arkadaşê ma kî sima rê selam bisenî. Yanî destê xo hejnenî kî. De haydi, îyê ke. Her kes rê selam rusneme, destê xo bihejne. Sare û çimunê mi ser. Hadi, bimane weşîye de. Apo, ma nika kamcî dewe derime, kot derime, ma rê vaj. Soner bira, şima başta ez to, abla Çîdeme. Çîdeme. Şima zaf zaf selam kenane. Şima ser. To ra vajê, şima anî de vecîyan, ma zaf memnun be. Qe xeber, xafla amay, yanî qe xebera ma çin a. Ekîbê şima rê, Kanal Şeş rê zaf zaf teşekkür kenane. Ma to rê teşekkür kenê. Ha, îta namê dewa ma o kan Qere Kilîse. Qere Kilîse. Eya, namê xo teze jî Dikili köyü. Dikili. Dikili köyü. Îta jî girişê dewa ma o, yanî îta ra binê dewe, binê dewe, binê dewe der o. Îta ma teze jû cemevî virazenîme bi xêr. Pê ma de êno viraştene, no înşaatê cemevî yo. Înşaatê cemevî yo. Ma birinci qatê de, qabayê de xelesno ke, qatê de jî ustay dewam kenê. Ma teze esmer başlamışlar. Heq razî bo. Şima rê teşekkür kenane. Peki şima se karar da ci? Karar ma yanî köylü olarak ê dewe, ê îtay, cîranê dewe Îstanbulî. Ê Îstanbul de akrabayê ma zaf estê. Îzmîr de jî estê. Yanî her şehir de estê. Ma kulîna sözê xo, bilgî xo kerd jû. Ma yardımlaşma xo viraşte. Ma no cemevî xo başlatmış kerdo. Ma vajîme nika îta dugel ra, suka de, yanî Îstanbul de, ca ca de zaf şar ma ser keno. Evet. Îta ra mesaj bidîme, ti bi xo bide. Yanî seba cemevî ra ma vajîme, înşaat rê, na ra tepîya ardim wazeme. Hînî yo? Ardim wilay beklemiş kenme. Her çîyo ke ma sêr keno. To ra vajîme, no jî cemevî yo, jû hayır kurumî yo, yanî çê şexsî nîyo, ê toplumî kulîna o. Seba de jî her çîyê kî, yanî kî îmkanê xo estê, yardimê ma bikerê, ma zaf memnun benme, teşekkür kenme. Kenê jî Heq razî bo, nêkenê jî Heq razî bo yardim. Yanî ma beklemiş kenme. Şima ser. Peki, ez wazen pers bikerî, wexto ke cemevî ame viraştene, şima se kenî? Cemevî ke ame viraştene, îta niha ma ha nêvate. Ano har tapulu yo. Tornê Budelayî ci ra vanê Seyîd Nesemî, dewa ma de Qerekilse de hala yaşamış beno. Seyîdo Kureşic o, eya. No hard ê bağışlamış kerdo ma rê. Heq şerefê de var kero ma vajîme. Bağışlamış kerdo, hem jî yardımcı kerdo. To ra namê xo Nesemî yo. Yanî tornê Budelayî ci ra vanê, her kes nas keno. Ma derek zaf, zaf teşekkür kenîme. Heq razî bo, Heq şima ra razî bo. Heq şima ra razî bo. To ra vajî, îta se kenîme? Se kenî? Îta morgê ma esto, cenazayê xo, mesela qurbete de cenaze, yanî Heq merdane bêçaxe nêdo. Yanî cenaze bibo, qurbetçî est. Ênî resenê ci, morg de beklemiş keno, ênî reseno ci. Ay ra derbaz bî, cayê kesî mahanê ma esto. Qurbananê xo sere birnenîme. Oşka non danîme. To ra vajî qatê ser de jî cem odası esta. Oşka cem girêdanîme, Alî Muhammed bas kenîme, îbadetê xo kenîme. To ra vajîme, awa. Peki, çima ser. Ma to kî bidime naskerdene, namê xo, kamîya xo kî vajê. Namê mi Usiv o. To ra vajîne min 93 de 99'a kadar mi muxtarî na dewe de kerde. Muxtar bîya na dewe de. Muxtar bîyane. Nika kot ra? Peydo mi çê xo bar kerd, ez şîyane Îstanbul, nika Îstanbul Gazi Mahallesi de îkame kenane. Domanê mi oşkarê, îna jî zaf zaf selam kenane. Cîrananê xo, tornanê xo, her çî tanan kulna selam ma ci rê esto. Heq razî bo. To ra vajîne. Ey, tamam, çima ser, ez kî zaf zaf teşekkür kena. Heq xeyr kero. Heq keder bide. Oy aman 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 aman, oy Ünaldı, dağın taşın şen Ünaldı. Ah aman aman. Ser ama, çimanê mi ser ama. Sare û çimê to wes bo. Oy canım, gülüm benim, güzel kızım, güzel bacım. Zonê ma. Zonê ma. Zonê ma vaj, qey heval to kî ana mişkî kenê. Nê, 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 qey Çîdeme. Program de tirkî qesey kena, nêkena? Çîdeme ke nêkena, tirkî meke. Ma her ro to sêr kena, ha. Heq raşî bo, Heq şerefê to var kero. Her ro to sêr kena, ez mêrik. Anîya xo biçarne. Bereketli bo, qewete bo, na çik a? Teşekkür ken. Nê kartolê ma ramite teze sokmuş kerdo. He. He. Sima bostan êndî kax kerdo, ez vajî. Bostan ma kax kerd, varê hênî varê, kulî vêşna. Varê varê? Ti ve Heq kena. Varê hênî varê, ta nîya sipê kerd. Çarixê varê varê. Tam çarixê varê varê. Ma hêlî ya. Hêlî qawro çar ponc o. Ha? Varê verê ewk meke, ma kundir mundirî kul vêşay. Ti vêsay. Hêfê, hêfê ya. Emegê to hetê şîya. Tenê mi xelesnay, rey bî kul vêşay. Ti rê tenê xelesna. Kul day dawar, day goka. Kuy. Ma gukî to ane beno, halal bo, yine rê halal bo, se vajîme. Ma şitê ma anê dîne weynmê. Ma? Ma tabî, ma, ma. Yine wenê sima. Şitê mango weynmê, Heq ci ra razî bo, danê ma, venga ma danê ma, qe nêwazenmê, ê danê ma. Namê xo ma rê vaze. Naciya. Naciya. Naciya xanime, tika dewe de nîsena ro? Ez dewe de nênişen ro. Ez şeş aşmî tar, şeş aşmî Îzmir der o. Îzmir der a? E. Kamcî taxe der a? Menemen der a. Menemen, Încîrlî Pinar, Asarlix. Ha, ma adresê kî dê ci, adresê ci mede waye. Qey? Ê ma doman mi sêr kerî qa. Lakin, doman ez vajî uza rê. Şeş lacê mi uca rê, şeş veyvê mi uca rê, 12 tornê mi uca rê. Heq tornê to nêkero, maşallah to hona zaf genc a ya. Genc a, bîyane ka, fekê mi de didan çin ê. Nê, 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 hesa hen mevaze, hesa hen mevaze. Nê, tornê xo rê selam biruse, ses asmî ya, ez vajî ti nêdîya. Zeyneme, çi haw şeş a, haw, Nîsan, 23 Nîsanê de bayram de amanê. Ewro çand ê new? Ewro new, 10 ê new. Tabî, tabî, tabî. Haw çand aşmî yo? Çand aşmî yo ti ama. Kulê Neslîhanê, Dîlege, Yağmure, Damlaye, Duriye, Sude, Müge, Pınare, Denize, Irmağe, ti name wende, vinde. Ti têdîne name kerd ama qe çîyê nêşî weşê mi, vinde. Qe çîyê nêşî weşê mi. Wê çira? Nê, vinde, vinde. Qe namê ma ya kan têde çin ê? Nê, çin ê. Sae? Zeynebe esta, çêna Pîr Hezret Husên ya. Ya. Sae, sae, namê ma ya kan çin ê? Deniz esto, Zeynebe esta. Irmağ esta. Sude o, newz çika, newz çika, newz çika. Ma xo rê ma anê dîne nopa qiday vatena mi nêkenê. Ya, vatena sima nêkenê ya. Vatena mi nêkenê. De wes û war ve, Heq şerefê to var kero. Toke, toke. Ra to ra Xizir ve, ez vajî na rozu ti sona, xêr weşîye so. Teşekkür kenan. Wertê domanunê xo, tornunê xo, veyvunê xo. Ma ver ra kî honde dest kowu selam vazê ci rê. Dest qasê nê der kuanta ra heta Îzmir selam ke. De haydi. Bimanê weşîye de. Apo? Efendim? Ha, dewa şima de qeynîya çuliq zaf ê? Wele de tayê wer ke, tayê wer nêken, zaf çin ê. Zaf çin ê? Nê, nê, dîr. Wele her cayê dewa şima çuliq estê. Wey ken tabii. Ma kot ra vejîme çuliqê raştî ma benê. Da çulxan. Da çulxan. Çuliq dayna rindê, kerg dayna rindê? Kerg dayna rindê. Qey? Çuliq zahmet dîna zaf o. Mesela? Mesela cinî kenî wey no, dîna ayrî danê ci, gere cayê dîna sıcak bo, seve bo, germ bo. Cayê dîna gerek germ bo. Germ bo, soba fînîta. He. Soba jî rê fînîta. Maşallah. Küçük müçük ve soba fînîta, cayê dîna germ bo, nonê dîna gere sulî bo. Ma qey qafika kerga keçel a? Ya keçel. He? Kergon nê, kergon tüke verda tamam. Ha, yanî qîmet zaf nêdanê kerga? Kerg kolay benî wey. Qolay benê wey, he. Ama werdena kerga, îştahlî yo. Ewka ra, çulixa ra dayna weş a, nîyo? He, goştê kerg rind o ya goştê çulix weş o? Çulix weş o, î kî weş o, rind o. He? Hurmîna kî weş o, nîyo? Ma pekî apê xo nas bikerîme. Kam o apê ma? Ez? He. Ez Mîrzalî. Mîrzalî Düzgün. Mîrzalî Düzgün. Çiman ser, sarî ser. Ez pekî Qerekîlse ra ne? Na dewe ra, hîno? Qerekîlse ra. Pekî heyatê xo îta derbas kerd? Wele mi heyat îta derbas kerd. Ara sera şono Îstanbulê ênane. Gegane şona êna? Gegane şona êna. Domanê mi uca rê. Zimistan şona gegane? Zimistan şono, îş kar qedîya şono Îstanbul. Aşmê çere ro vinden teknenê. Ma pekî dewe de se kena îta? Te malcixî kenî, mal kenî wey. Ha, mal wey kena yanî. Mal to esto? He, malê mi esto. Heq bereket kero. Sağ ol. Ma pekî ti şona ver? Nê, layikê mi şono ver. Layikê to şono ver. Ez kî xo rê tarif kena, ên şon da yaşlî ra nêşkîn şêrî ber malî. Layik şono yeno. Heq tey bo ma vajîme. Hîrê tenî şîyê qurbete, o tenya mendo. O îta mendo, lê to der o, nîyo? Lê mi de. Na kî çêna de ya, nîyo? Çêna de, tornê min o. Torna ti ya, Heq to rê verdo. Namê naye çik o? Namê Sanem. Sanem a. Sanem. Zonê ma zana? Nê, nêzana. Qe nêzana? Qe nêzana. Hala ma ci ra pers kerîme. Pers ke. Senem. Se kena? Rind a? He he, vana he he. Erê bawo, he he çik o? Ti rind a yan zî nîya? Rind a. Ha? Aw fam kena apo? Fam kena. He? Hey, fam kena, nêzana. Fam kena. Nêzana qesî bikero. Heq tey bo ma vajîme. Pekî apo? Efendim. Mi çîyê xo vîra kerd. Ti çand serrî ya? Ez 67 serrî ya. 67 serrî ya. Heq emro xêr, emro derg bido. Maîşa to esta? Maîşa mi çin a. Teqawut nîya? Nê. Qey cayê de nêxebetîya? Nê, nêxebetîya. Qey? Nêxebetîya. Zemanda xebetîya mi, yanî boşuna işte, boş boşuna xebetîya, sigorta migorta sahibi olmadı işte. Ha, xebetîya ama sigorta çinî bîye. Sigorta çinî bîye. İşte o çîyo xirab o, nîyo? Ne demek? Însan gerek ke qîmetê xo bizano. Ewro kî axken derbas bî şî. Ma işte. Ewro kî nêkuna dest, nîyo? Îmkan çin. He? Zaf masraflî yo. Zaf masraflî yo ya. Apo, ê ke ma sêr kenî tever de, dugel de, şehra de, gurbete de, înan rê çîyê vana? Birayê min Îstanbul der ê. Hîrê çar tenî birayê min Îstanbul der ê. Di domanê min Gazî der ê. Jû ke Rûsya der o. Herkese selam ederim, güllerinden öperim. Çima ser, sarî ser ama peynî qesê xo tirkî ard. Ha. Zonê ma vaje. Kulîne selam ke, lema çimanê dîna rê. Çima ser. Nas dostu. Weş war be. Ma ser dinlemiş ke, kulîne selam ke. Heq razî bo, Heq razî bo. Yanî dereza? Ha, vac. Başka ca nêdî to ama na wertê nê qiler de nişta ro? Ya mecbur me, köylü me, mecbur me, orte rixê de me, heta şan xo görevê ma o. Köylü me, görevê ma o? Ya. E ma pekî, asayîşê to qey nêşîyo rê dewija? Wele asayîşê ma îşte de kan peşke peşke, heta şan orte rixê de ran wellahî. Ama ez ewro bîyane axa başqe. Ewro bîya axa. Tabî, coka ti qatlix dê xo ra. Ya. Hînî yo? Ya Zugurt Axa estê ya. He. Ti Zugurt Axa, axayê na dewa, hînî yo? Ha. Namê to bi xêr? Namê mi Melekşah. Melekşah. Evet. Pekî Melekşah, dew de se keno, karê xo se vîyarneno? Wele hatan şodir urzenme ra, çayro de uğraşmış. Şodir saate çand de urzena? Ti saate 5'ine de, wellahî. 5 de? Ya. Bey. Wellahî namê Heq 5'ine. E, hatan çand hînî xebetîna? Hatan şan de saate bîya 7, roşîya awa ra, mi hona jû xebetînme, ama hema zûrî neyro yanî. Saate çand de kuna haşa haşa? 7'ine ênme çê. He. Sira este 9'ine manenme. Girdo nanme piro. Yanî vaş ew kenme, vaş uğraşme. Îta hêgay çinî. Ma no hêga o, no vaş o girzê amnan beno. Ma zimistanî kî esto girzê. Baba, anka jî zaf îş esto. Çi îş esto? Rixe vila kenme. He, rixe vila kena. Başka se kena? To ra vajî. Basme virazena? Nê, nê, basme çin o. Çin o? Rixe cênme benme çayro, vila kenme. Çayro? Tabî. Çayro ya mergo? Mergî, ha çayirî. Ha çayirî, ha mergî. Aynî, qe ferqê çin a, şona aynî ray. Birayê xo ra vajî, de to vajî, ez cewabê to bidî. E, tamam, karê xo vajî, çi başka se kena? Anka ma çayro awe danîme, mergo awe danîme yanî. To ra vajî bira usarî rind bê da. He. Ha, wele jûyê ma esto qe awe nêverdano ra, nizo şî kotî. Qey? Qey awe nêverdano ra? Qe hatanî şan de hêna awe ser de, awe nêdano ma. Allah Allah. Allah ek. Nika lomê de kena. Ha, awa esto. Tamam, tamam. Qesê merzî de nika. Zaf awa dano. Awa de awa mi. Peki, to ra çî pers ken. Nika emser bawerîya to senîn a, Türkiye de lig esto, lig. Wertê tu yo tope senîn o? E, tope nêzan. Tope ra hes nêkena? Nê, can. Mesela emser kam beno şampiyon? Ba, wellahî ez şampiyon mampiyon nêzan, biraz büyük ki. Ya tu mi rê karî de. Yanî hadi. Wellahî yanî ti qe futbol seyr nêkena? Nê, nê, maç seyr nêkena? Wekî bîn seyr ke, futbol mutbol seyr nêken wellahî. Arka vacî namê filan kes çik o, tobe olsun ke nêzan. Peki ti kamcî taxim ra wa? Ya nika ez birayê xo vac Galatasaray mi jû formê di da xo ra, şanê Erzurum. Şanê Erzurum loqanta xo no we. Mi qet ke jû genc ame lê mi nişt ro. Va apo va wey va qedayê to tay tirkî va. Qedayê to bî va to mera va. Yanî ew yanî ez Galatasaray. Tobe ve cî nêzan. Nika mi wellahî mi ra pers keno vano tu kamcî, yanî namê dîna vano, ez nika hêna araq do, la ya Rebî no çik bî. Neyse, layikî, ez uştene ra, layik nonê mi da. Ya va ap ez da. Ya mi va ez da, qa to ama sen masa. Mi va nê wellahî to, ez da. Va to ew kî mi ra wa, taximê mi ra wa. Ya nika pers kir vaco, eger qe çî nêza. Hala Heq ca razî, wele pers nêke, mi nonê xo we, uştene ra. Nonê xo werd, oh, çi rind, wellahî çi rind. Ez kî, ez vajî na dew zafêr Galatasaray tepişena, ez kî xo rê jû forma xo ra dî wertê dew rê bicêrî, şorê ver çêverê kamî non danê ma. Ya, ya. Hînî yo? Ya, ya. Beno? Ya, beno, se nêbeno. Ê, ap Şahmelek? De vac. Îta ra kam rê se vana? Ez? He. Yanî dewa ma, ez? Dewa ma kulî qurbete der ê. He. En zafê xo İstanbul. He. Çerkezköy, Gazi Mahallesi. Birayê xo ra vacî. Kulîya, yanî pîlon eran desta ra. Tamam. Qicon eran çima ra. Domanê mi î Sultanbey de nîşeno ro. Kulîya Bîrdalî, Erdalî, Serdalî, kulîya selam ke eran çima ra. Erdal, Serdal. Ha, veyvanê xo selam ke eran çima ra. Tornanê xo selam ke eran çima ra. Hala nê pê bijî, pê bijî, nê pê bijî. Ha. Başka? Ley, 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 ley. Hoş bak sen gel. Hoş bak. Nîyadoxê ma yê delalî. Dinya jî jû kî ap uza nîşte ro, eceb zeme kam kenê. Şêrîme uza, ala reyê yîne ra pers bikerîme. Cinî jêde zem kenê, an jî cuamêrd jêde zem kenê, yîne verdeme, verdame pê. Bêrê şêrîme hadi. Ez kevokim vay vay, kevoka şinim vay vay, li ser bana him bana, ez dixvînim vay vay. Apo. Xêr a. Xêr a, şima xêr amê, çima ser amê. Nika di cinî tika rê. Çi to esto tika? Di cinî, jûye wa min a. Ha, awa bîne kam a? Misayîba, jûye jî xanima min a. Jû kî xanima tu ya. Ya. Zemê kam kerdêne ti veyax kena, mi rê qesey bike. Ha? Yî zemê kam kerdêne to rê? Ê. Heya. Ha? Gerê kam kerdêne? Gerê mi kerdêne. Gerê to kerdêne. A xanima mi zaf gerê mi kena. Gerê to kena. Ya. Kamî de jêde kena gerê to? Vana ti nêxebetîna, vana ti nêgurîna, vana ti nêşona îş. Zaf şikayetê mi kena a xanima mi. Domanê mi jî qurbete der î. Namê domanê mi jî Ercan, Xalîs, Mistefa, çênê min kulîne, kulîne selam kena, çênanê xo ponc tenê. Ti namê xo kî mi rê vaze? Namê mi Welî yo. Welî yo. Welî yo. Şima ser sarî ser. Qerekî ser o. Ha, vinde. Nafa kî dora nînûn a. Îfada yîne bijêrî. Vengê xo meke. Ala, a çitur zemê to kena? Rê ci ra pers kerî. Çaye zemê to kena? Ala pers ke, ala pers. Waye. Çarekî nêzana. Çarekî nêzana? Çiqa ke zonê to cêrîno waye. Ez heqaret nêkena, xo heq ra kena. Ti çaye xo heq ra kena? A nîyajîya mi to rê heqaret nêkena, zemê to nêkena. Wele zemê de nêkena. Îstanbul, ez nêşkî îta bixebetî. Aha. Hên vana. Hên vana? He. Nika çi îsê to esto Îstanbul de waye? Lewê domanê xo. Ma lewê domanê xo. Ma nê kî tey berê? O nêno, nêno. Nêno? Nêno. Suku ra has nêkeno ez vajî. Îstanbul ra has nêkeno. Ti has kena? Has keno. Ha. Ti kî Îstanbul ra hes kena? Rehetîya dê ra. Rehetîya dê ra hes kena. Mal ra ende aciz bîya ya. Ha, aciz bîya, na, dewa ra. Bostan ra, dewa ra aciz bîya. Dewa ra aciz bîya. Ha, cilxu ra aciz bîya. Kergu ra aciz bîya. Aciz bîya. Ma siba ke tika ra şêrê, ma dewe se bena? Dewe. Ha, dewe bêwayîr bena? Nê. Nêbena. Nê. Ma tim a tim yîyê ke dugelû der ê, yîyê ke sukû der ê, ma tedîne rê vame ke peyser racêrê bêrê dewa xo ser. Ti kî vana ez son Estemol, ben xanim. Ti son Estemol de. Apo ez ere dû pira. Ti meraq meke. A reyna nêsona. Namê to xêr? Gulê. Gula. Gul Sosina. Güllü Xanime. De haydi ti kî doman rê selam vaze. Ercan ra. Xalîs. Mistefa, Bîrgül, Zeynep, Bedriya, kulîna selam, Resmgül, kulîna selam ke. Sare û çimûnê ma ser. Domanêne, yamu yamu. Moa sima va vazo. Aye mebere Estemol. Sima bêrê tika. Sima bêrê tika bao. Wae. Hanımefendi. Gul Sosina mi, ti kam a? Ez kî îta verê çêverê çê misayibê min o. Wextê misayibanê xo de roniştîyane, to kî awkî îsta misayib bide. Xêr ama çimo ser. Ser û çimê to wese bo. Mi apî ra pers kerd, apî vake ke Çiğdem, nî têlewe de niştê ro, xanima mi zemê mi kena. Az to rê se vatêne ti va heq kena. Çinê xo rê misayibê mi saqa keno. Lax keno. Ya, lax keno se. Ya de çitur hetê misayibê xo cêno ha. Çitur hetê misayibê xo cêna. Pê henî moral dano sima. Heq tey bo, Heq tey bo. Namê to yo xêr? Namê mi Gula. Namê to kî Gula. Namê to kî Gula, namê mi kî Gula. Gulî, Gulî, Gulî. Têde Gulê ma cinî, têde Gulê baba. Ya, cinî ke nêvê, na dîna nêbena. Halbukî Gulî nîyê, ama ma vanîme Gulî. Na dîna bê cinû nêbena, naye qebul kerê bao, bao. O hînî ra, vatena to da. Cinî ke nêbî dîna nêbena, weşîye nêbena. E, tabî, ha, o hînî ra da. Namê maya mi Gulê be, namê xo no mi ra. Qiza kulîne ez bîyane, namê xo no mi ra. Nika ez timatim zaf yanî ewk ken, yanî yeno aqilê mi meraq ken, hen vajî. Tabî. Ma ke nêvîme, nê camêrd se kerê ti va heq kena? E, tabî. Çê cênî, dîna ser cênî ser bîya. Dîna cênî ser. Tabî cênî ke nêbî çin o, qet dîna çin a. Ya, dîna çin a, mi sate vîrê. Hen nîyo daye? Henî, henî ro, henî ro. Sona Estemol onca? He. Gonîyan de to ra. Mezo, mezo. Tamam. Tamam, cêra ver da nêsona, poşman bî. Nêsona. Nêşona, nêşona. Tamam, mesela, tamam, de, baş. Tamam. Uska esta ya. Hewa rind a dewe de. Nika pede pede êndî vore kî vorena, pê vore de, xo xişkere vinderê. Pê dest apê mi bijê. Ve vore remenê. Ve vore me remenîme. Mend aşmê vara. So 15 roj vindi bê. Onca ez ramanîye to ane bena. He. Heq to ra razî. Heq to ra kî razî bo. 15 roj so vindi, so vindi. Canê to zor wezena. Can ra vacî, kal ra. Kalo. 15 roj şêrê vinderê guneka. Bira. 15 roj, ha, jêde nê. 15 roj îta vinderê. Bira. Nê, nê. Nê, nê, şêro Îstanbul de domano. Nê, şora nêna. Nêna? Doman nêverdanê ra. Nê. Doman nêverdanê ra, nêverdan bi şoro. Nê, nê de yanî ti merak kena. Ha, şora uca da nêne, doman nêne. Enî nîna? Nê, nê. O zaman merusne, tamam, nê vano, se vajî, qusurê mi de nîyamede. Sima kot nîseno ro, sima tika dewe der ê, sima se kenê, sima çi hal der ê? Ma zimistanî Îstanbul der îme, amnan ême dewe. Ya, sonê Boğaz de fetelîne. Doman ma kulî uca, qeda doman nêne, ta ma ez teyna ême. Pur de Boğaz ser fetelîna hanımefendi Gule. Wela ez kî Îstanbul hes nêken mecbur. Hes nêkena. Se bî, se bî. Tornê xo. Se bî? Çekû kelam ve vajî. Vaze, vaze, bao. Hesenî ko qurban çimû ra de hoy, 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 hey dil, hey dil, hey dil. Hoy, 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 hoy. Ji bextê min heskê min ra çêpikê dorê hoy, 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 la bûne daro hoy, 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 hoy. Kero la warê me barkin zanê texte qerê ya zîyê hoy, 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 la 12 bira hoy, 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 hoy. Xwerêj dê û bavê min ranê Wezêne dam lay heskê xêlo hoy, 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 la be kavira hoy, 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 Hesen qurban, vay. Heq şerefê to var kero. Heq vengê to zelal mekero. Raştî ke vengê xo zaf wes bîyo. Mi ke bizanitêne Heq vike. Sima de qesey nêkerdêne, no ma rê kilame bivatêne, ma nîya tika roniştêne. Heq, Xizir, Olî, Pîr sadê min o. Ez êndî se vajî. Ti no veng ca verdana tika, sona Estemol. De so, ez kî son. Xatir be sima. Xora seba to ra vilê mi çewto, kemer kî ti mede mi ro yara mi. Hayrê mi nîya ez bîlîya xo kewto, kemer kî ti mede mi ro yara mi. Hayrê mi nîya ez bîlîya xo kewto, kemer kî ti mede mi ro yara mi. Zamanê koyê Bîngol ma de huyêne, wez amêne warê de mi ti dîyêne. Berbenê wez lewê to ra şîyêne, kemer kî ti mede mi ro yara mi. Berbenê wez lewê to ra şîyêne, kemer kî ti mede mi ro yara mi. Ma top yêne şîyêne şeydê dîyarî, derbaz bîye wa rojê wez kot ra bîyarî. Bextê ma rê bîye ker û laz yarî, kemer kî ti mede mi ro yara mi. Bextê ma rê bîye ker û laz yarî, kemer kî ti mede mi ro yara mi. Eyvallah. Sağ ol. Ağzına sağlık. Nîyadoxê ma delalî, dewa Qerakilîse derîme, Sonerê ma sata virêne kilame de wese ma rê va. Min û Nilüfere ra na kilame ra zaf has keme. Heq tey vo, Heq to ave vengê to zelal mekero Sonerê ma. Heq razî bo, Heq razî bo, bravo delal. Dewij kî dormê ma de bîyê top. Namê kilame kî vaje. Namê kilame kî va nîyara. Wayîrê kilame vaje. Xidir? Xidir Baş. Xidir Baş. Tika ra Xidir Baş de honde dest xo selamûnê xo rusneme. Heq tey vo, Heq de ave zerê de wes nêkero, ci rê nîya kî va. Dewij tede sima kî wes û war ve. Ewro ma sima rê bîme meyman. Sare û çimê sima wes vo. Nika kam leyê mi der o? Apo Wisiv leyê ma der o, sonerê ma. Apo Wisiv kî ma rê jû kilame vano. Tabî, tabî. Eke musade dana. Musade ediyor, musade ediyor. Birlik olup bu meydana, birlik olup bu meydana, getirenin demine hü, iki gönül birliğine, oturanın demine hü, hudey hudey pir aşkına, sen yardım eyle düşküne, 12 imam aşkına, hudey hudey gerçeğe hü. Kudretten giymiş donunu, kudretten giymiş donunu, Hak'a döndermiş yönünü, kalbinde küfrü kinini sildirenin demine hü, hudey hudey pir aşkına, sen yardım eyle düşküne, 12 imam aşkına, hudey hudey gerçeğe hü. Teşekkür ederim. Kanal Şeş'e çok çok teşekkürlerimizi bildiriyorum. Dikili köyü adına, yani yer ismi Dikili. Ama zonê ma vajîme, hên nîyo? Zonê ma vajîme, Heq razî bo. Şima xêr amê, çimanê ma ser amê, ma zaf memnun bîme. Sima kî weş be, Heq kafa ma rê helal kerê. Ekîba şima rê helal û weş bo, pir pir teşekkür kenîme. Ti kî wes be, Heq şima ra razî bo. Vajî wa Çîdem. Ma ewro mirdîya xo dewe de fetelîme, meymanîye kerd. Ti kî ma rê kilame va, Apo Wisiv kî ma rê kilame va. Na de dewij kî dormê ma der ê, se bikerîme? Jû kî vajo ti hînî fetelîya. Ma se kerd? Şo, mi roj ti roniştîya îta. Erê xo Heq ra meke. Xo Heq ra meke. Heq bo ke qefelîyo. Xo Heq ra nêkena. Endî wazen ke şêrî çê. Heq û Tala ra ayan o. Heq û Tala ra xo ra ayan o, bao. Ma ewro îta dewa Qerekîlise de, wertê qom cîran de, mordema de, ebi weşên, ebi rindekên, programê de weş ma vajîme viraşt. Îta ra nîyadoxanê xo zaf zaf ma selam keme. Jû çîn bîn, çîyo bîn vajî. Vaze. Xeberê mi guretî, pîyê mi amelîyat bîyo. Îta ra ke ez ê zaf zaf selam ken, zaf zaf geçmiş bo. Heq şîfa û xêr bido ma vajîme. Berjenê xêr bo ci rê. Ci rê berjenê xêr bo. Apo lew nan to dest ra, înşallah lingê rew bena rind. Soner kî beno sa. Heya. Çêfê xo yeno ra hurêndî. Hên vajîme, ez kî xatirê xo ya ewro wazen. Ez sifte xatirê xo dewizû ra wazen. Ora dima sima ra wazen, ora dima kî Qilancikû ra wazen, Qilancik ewro çimnê ma vet. Dewe Qilancikî pir a. Ma welatê Qilancika derîme. Na welat de Qilancik zaf ê. Kêm nîyê. Hadi, to ra kî xatir biwajîme, ney ra kî xatir biwajîme. Ney ra kî xatir biwajîme. De haydi. Ame kewto ver, werê ma. Ha. Nêverdano ke kamera ma bonco ha. Bê, bê, bê îta, bê. Bê îta, bê, bê, bê. Bê îta, bê îta. Haydi. Hadi. Hatan programê mi şima bimanê weşîye de. Wertê xêr de bimanê. Xatir be sima. Xêr amê.